Uummannami innaallagissiorfiup ikuallanneranut suna pissutaanersoq paasineqarsimalerpoq. Naallu innaallagissamik containerinik pilersuisoqalereeraluartoq ernumaneq suli katavinneqanngilaq. Suli ernumanalaarpoq ajortoqqissanasugalugu. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Amerikamiut uuliasiorfiutaat Greenland Energy Ittoqqortoormiit eqqaaniittumi nunap qeqqani uuliasiorusunnerat pillugu illoqarfinni arlalinni ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Ittoqqortoormiini najukkami ataatsimiititaliami siulittaasoq akerliussutsimillu takutitsinissamut aaqqissuisuusoq naammassisartik iluaqusuutigaa. Toqqissiallarneq iluaq aamma eqqissineruguma taamatut kingorna taassuma. Ittoqqortoormiini ippassaq unnukkut arfineq-marlunniit akerliussutsimik takutitserrapput. Inoqanaarsinaq qujanartumik taamatut ilimaginngikkaluarakku illoqarfik tamangajassuaq oqarsinnaavunga ilaapput. Amerlanerit ilaapput. Nuanneq. Protect our land, our seas, our wildlife, and our way of life. Kalaallit Nunaat, kalaallit pigaat. Qaqortumi, Nuummi Tasiilamilu inuppaaluit Ittoqqortoormiuni innuttaasunut tapersersuinerminnik aamma takutitsipput. Ittoqqortoormiut Avannaata Tungaaniit sikorsuit kujammukaasarput, tamannalu Qaqortumi innuttaasumit ernumanartinneqarpoq. Ernumassiisinnaavara umiarsuani, tassani misileraalerpat immami ajutoortoqassapput qanoq iliussuugut. Siki taama nukeqarluinnartigisoq. Qaartiterujussuarneqanngippat ajutoorutigerujorujussuarsinnaavoq. Ittoqqortoormiunilu innuttaasunut tapersersuilluni akerliussutsimik takutitseqataasup tusaaneqarnissartik neriuutigaa. Neriuppunga Amerikkarmiut qilleriniat tusaasagaatigut. Naak nipaatsumik akerliussutsimik takutitsigaluartut kisianni paasissagaat akuerinngikkipput taamatut asuli qilleriniartut. Illoqarfinni arlalinnit tapersersorneqarneq nuannaarutigineqarpoq. Nuannerpoq aamma taamatut iluarpoq taperserneqarluni allani kisimiinngitsullu misiginarpoq taamatut taperserneqarluni. Naalakkersuisunullu ima oqariartorusuppoq. Tassa oqariartorusuppugut, maani susoqassanngitsoq, misissuisoqassanngitsoq erligivarput manna. Nuummi ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarnerani Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaq Olsen aamma peqataavoq. Ukiorulu Ittoqqortoormiinnukarnissani taassuma oqaatigaa. Qulequtarisatsinnut saassaagut. Uummannami innaallagissiorfiup ikuallanneranut atatillugu ikuallassimasunik misissuisartoq Danmarkimeersoq misissuereersorlu suna pissutaanersoq paasineqarsimalerpoq. Naallu innaallagissamik containerinit pilersuisoqalereeraluartoq ernumaneq suli katavinneqanngilaq. Uummannami innaallagissiorfik juunip 22-ani ikuallammat innuttaasut 1400 missaanniittut tuppatigaat. Tassanngaannaq nuigakku ellevak ikuallattoq. Timinnut qisuariaateqarpoq. Sajunneq, tupanneq. Qiarusunneq, qiavunga tassani tupannermut. Naallu Uummannaq containerinit innaallagissamik pilersorneqalereeraluartoq ernumaneq suli katavinneqanngilaq. Tassami suli ernumanalaarpoq ajortoqqisanasugalugu soorlu tamakku. Neriuppugut, tassami. Sillimareerlutik taamani suliniarnera ingerlassasut suli ajortoqqinnginnissatsinnut. Det her inde i kontrolrummet derinde, det er der, vi normalt styrer det fra. Teknikeri Danmarkimeersoq sapaatip akunnerata siuliani Uummannamiippoq. Ikuallannerup aallaavia tassa maaniippoq. Tassa atortoq paaniupooltimik taaneqartartoq, taanna aallaaviusoq maanna misissuisut nalilerpaat. Una paaniupoolti motoriniittoq kaanngarneratigut ikuallanneq aallartissimavoq. Det var der, olien stod og sprøjtede ud. Og han fandt ud af, at det var en løs spanjebolt på motoren. Den har raslet sig løs under kørsel. Motorimi spanjebolti katagiassimasoq misissuisup paasivaa. Motorip savikulaarnerani kaanngarsimavoq. Naqitsineratalu pilersitaanik uulia anialerpoq ikuallalersimallunilu. Uuliap ikuallannera pissutigalugu kingorna qaarujussuartoqarpoq. Motorilu qamisarneqaleraluartoq qatserisartut malinnaasinnaasimanngilat. Ikuallannermut pissutaasoq paasinarsariikannereeraluartoq Danmarkimit misissuiartortup pisortatigoortumik nalunaarusiaa maanna utaqqineqarlunilu qilanaarineqartoq Uummannami Nukissiorfinni suleqatigiinnik aqutsisoq oqarpoq. Containerit katillugit sisamat illoqarfimmi pilersuitinneqarput, soorlu containeri una ullormut 2000 literi orsussaq atortaraa. De har kørt stabilt hele vejen nu. Og det, tror jeg, Massakkut innaallagissamik aalaakkaasumik pilersuisoqarpoq. Kisianni soorlu oqaatigigiga pilersaarusiorpugut generatorit assigiinngitsuni inissisimasut qamiteriarlugit ataatsimuulersinniarlugit. Uummannami tunisassiorfiit pingasut innaallagissamik atuinertik paasinnillutik naleqqussarsimagaat innuttaasullu inussiarnersumik paasinnissimasut Gert Kjærip aamma oqaatigaa. Uummannami innaallagissiorfittaassaaq maanna sanallugu aallartinneqareersoq 2028-mi naammassissangatinneqarpoq. Nukissiorfiit Facebookiata quppernerani nalunaarutit malinnaaffigineqarsinnaapput. Maniitsumi inuit marluk toqungasut sapaatip akunnerata siuliani nassaarineqartut Kalaallit Nunaanni Politiivinik misissuiffigineqareersimalerpoq. Pinerluttoqarsimaneranillu takussutissaqanngitsoq politiit allapput. Politiit misissuinertik tunngavigalugu toqusimasup aappaa ajutoornerup kingorna toqusimasutut inernilerpaat, taassumalu kingorna aappaa imminut toqussimavoq, politiit allapput. Misissuinermi politiit Danmarkimiit ikiorneqarput. Politiit misissueqqissanngitsut suliarlu naammassisoq politiit ilisimatitsipput. Toqusut qanigisaat eqqarsaatigalugit toqusut qanoq attuumassuteqarnersut pillugu qanorlu toqusimanerinik paasissutissiissutigineqanngitsoq politiit ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Danmarkip Kalaallit Nunaanni inuussutissanut tapiisummut ukioq manna akiliinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Inuussutissanut tapiissutinut 45 millioner koruunit immikkoortinneqarsimaneri aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup nalunaarusiaani uani takuneqarsinnaavoq. Innuttaasut qanoq amerlatigisut kikkullu naalagaaffimmit tunineqassanersut allaqqasoqanngilaq. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit nunatsinni inersimasut danskisut innuttaasusillit 40.779 najugaqarput. Aningaasat tamarmik inunnut ataasiakkaanut tigoriaannanngorlugit tunniunneqassappata 1.103 koruuniussapput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmit nalunaarummi inuussutissanut tapiissut sukumiisumik saqqummiunneqanngilaq. Taamaattumik Naalakkersuisut Inatsisartunut ukiaanerani ataatsimiinneranni siunnersuummik saqqummiussissanersut paasissutissaqanngilaq. Danmarkimi inuussutissanut tapiissuteqartarneq maajimi aallartippoq. Tassani aningaasat 1.000 koruunimiit 2.500 koruunimut tunniunneqarput. Amerikamiut Kalaallit Nunaanni sakkutooqarfikuini saliineq ukiut qulit sinnerlugit kinguaattoorpoq. Tamanna politikkinnimit piffissaliussaq pillugu pissarsiarisimasaanit erserpoq. Amerikamiut sakkutooqarfikuisa Tunumittut arlallit salinneqarnissaat 2033-mi aatsaat naammassineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Suliarli 2023-mi naammassereersimasussaagaluarpoq. Tamanna politikkinnip piffissaliussaq pillugu pissarsiarisimasaanit erserpoq. Sakkutooqarfiit 17-it matuneqarsimasut 2018-imiit 2023-mut salinneqarnissaannut 180 millioner koruunit immikkoortinneqarput. 2026-llu aallartinnerani 48 millionit atorneqareersimapput. Sakkutooqarfikullu Ikittuinnaat maannamut salinneqareerput. Politikenip allaaserisaa naapertorlugu danskinit kalaallillu aqutsisoqatigiit killiffik pillugu nalunaarusiaanni aamma allassimavoq Kalaallit Nunaanni Sakkutooqarfiit sinnerini saliineq piffissaliunneqanngitsumik ingerlaqqissasoq. Aqutsisoqatigiinni Danmarkimi avatangiisinut ministereqarfik, illersornissaqarfik kiisalu Kalaallit Nunaanni avatangiisinut naalakkersuisoqarfik ilaasortaapput. Aqutsisoqatigiit ilisimatitsissutaat naapertorlugu suliaq ajornakusoortuuvoq. Tassami sakkutooqarfiit amerlasuut avinngarusimasumiipput, nunatsinnilu silap pissusia suliamik ajornakusoortitsivoq. Danmarkimi oqartussat salinneqarnissaat pillugu politikkikkut 2018-imi isumaqatigiissuteqarput. Maniitsumi ippassaani nuna ikuallaleraluarpoq. Ikuallanneq qaminneqapallammat ajornerusumik pisoqanngilaq. Qatserisartullu kaammattuutigaat nuna panertillugu innermik asuli atuinaveersaartoqarnissaa. Maniitsumi nuna ataasinngornerup unnukkuani ikuallattoq annertunerunngikkaluartoq pujuliortorujussuuvoq. Facebookimi Maniitsup quppernerani atuarneqarsinnaavoq eqqaani najugaqartut ilaasa ikuallattup pujua imminnut angunneraraat. Qeqqata Kommuniani qatserisartut KNR-imut oqarput ilimagineqartoq inneq inummit ikinneqarsimassasoq. Takunnittut oqaatigisaat malillugit meeqqat tamassuma nalaani sumiiffimmi qimaasut takuneqarput. Qatserisartut qamisaanerisigut ikuallattoq piffissap sivisunngitsup ingerlanerani qaminneqarpoq. Taamaakkaluartoq qatserisartut 15-it politiit napparsimmaveqarfimmiillu upalungaarsimasunik takkuttoqarpoq. Pisoq ajornerusimasinnaagaluartoq eqqaanilu illut ikuallattoqarnerani siaruarfigineqarsimagaluarpata ikuallanneq ulorianarnerusimasinnaagaluartoq qatserisartut oqarput. Tassa massakkut panertorujussuunerani innermilluunniit ikitsillatsiarnermi tassa siaruapallassinnaanera taanna eqqarsaatigalugu innermik asuli atuinnginnissaq taanna pingaarutilerujussuuvoq massakkut. Pingaartumik siaruapallaarujussuarsinnaanera eqqarsaatigalugu nuna panernerani. Tamakkuupput TV-kkut ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.